Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gerçekçi laser ses efekti nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle size verdiğim dosyamızı indiriyoruz. Sonra buna sağ tıklayıp klasörü çıkart diyoruz. Evet, laser ses efekti diye bir şey geliyor. Şimdi bunları alıp masa üstüne atıyoruz. Edit dosyanı değiştir diyorum ben. Tamam. Bunu kapatabiliriz. Bunları silebiliriz artık. Sonra ben size böyle bir tane mouse diye bir şey vereceğim. Tabi bu sizde içinde olacak. Bunu alacaksınız, direkt CaseND'ye atacaksınız. CaseND'nizi açın. Sonra bunu büyütelim. Buradan buna tıklayalım. CaseND bunları deyip CaseND burada 246 KB'ye tıklıyoruz. Zaten uygulama yazar. Size ya buraya gelir ya da buraya gelir. Hatta bende açıldı bile. Ses geliyor. Size tabii şöyle gelecektir. Şöyle şunları hemen şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Yanlış yaptım. Ama size böyle gelecek. Buradan böyle açıyorsunuz ve oradan tıklayıp açıyorsunuz. Şimdi şunu arrow, bunu X öyle bir şey. Bunu mouse, bir dakika. Mouse, bunu return, bunu space, bunu arrow. Şunda şu arrow olacak. Haberiniz olsun. Böyle olunca kötü oluyor. Bunu arrow yapın. Tamam. Benim izimde değil. Hatta oldu. Kapatabiliriz. Gereğimiz yok. Yeni diyelim. Metin belgesi diyelim. Açalım mesela. Sonra normal klavye sesi. Bu da yön tuşları. Bu space. Bu enter. Bu sine. Bu da tuşlar. O da aynı, tamam. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.